émission spéciale, ça se dit, bien dit. Ya, nisy question napetraka atsika momba filatsahany madame future présidente de la République de Madagascar aty niany. Kenya tsy ko momba amina question tetsika hoe momba filatsahana satria niteraka resabe to tonga tin Facebook ni hilatsahany izy ho président de la République de Madagascar. Kena veto in nini dunia en personne ande koragna amitsika izay zavatra rehetra zay tany atsika olo tany. Akory aliny ko ino vaovao ino maresaka hagny akory programme jiaby amity filatsahana filopirenena ity. Eka alohany amaliako ny fagnontaniagna anao zay kendriky tsara tsika magnamia asigny Ndragnahary ny Abrahama amin'ny fomba kristiana amin'ny fomba islam ary amin'ny fomba firazanana antsika madio ary magnajary aman-drenitsika jiaby magneragna ny nosy indrindra koa na anivelany atsika satria atsika misy mpitondra atsika matsy manana adversaire amin'ny olombelogno donc hoe magnano fiarabagna roza tsy akanavaka ary koa magnano balatsara atsika jiaby zay mankatiany ny dunia ny malagasy jiaby magneragna ny nositsika na anivelany izy maraka ny volagninao zegny na vitatsika andekoragna resaka hoe ilay déclaration ny élection présidentielle za mbola tsy helika nagnano déclaration nationale fa azontsika koraniny fandehanzaka zay la question na mahery na magnitry na mafaiky na magnimbo avo avalitsika foniany tsara raha hady fa tiazava ny olo asa koroko anarô namagna kiko ary anao koa atotino akory atsika jiaby. Salama salimini wainjangar niasa alhamdulillah rabbil alamin. Salama tsara. Nabi kurang atiniane. Ka vong zatanao pare. Ino malahabin raha na tampoko teo ilatsika president zaty ino dikany tam Facebook ni Antony malagasy za olombelogno zaho ary tsisy raha tokony mampatsimety zaho ny ilatsaka ni mahafiloantsika zany mbala tsy nagnano araka ny volagna kato nagnano déclaration nationale mbala tamin'ny FB ka donc hoe himna tonga amazo malagasy za feno tanteraka sady botrabotra no tsara battante managna lohanany tsy azo adekideky tsy marionnette ary budiratsika karakony resaka l'école jiaby donc mendriky amin'ny andra zako magnano déclaration nationale tsisy commentaire fa izy zabaka za joli bako za sabudbud aravo za tio reine du Salègue donc je croyais que usine vazao je suis à la hauteur d'être une présidente de Madagascar. Question malade. Misy antoko politique manohagna atsika ty indroko sara mankarakory fa misy antoko politique iarahagna sa ino raha misy amin'ny ty kabaro ty. Voilà zano satria atsika nandeha l'école izy koa tsisy antoko politique tsy mety baka anao hilatsika misy antoko politique nitsika malagasy andafy agny tsy endrika ambarako fo zegny agnarany misy amintsika zay le antoko. Misy magnontany izy ty matsy mila fahaizagna be me filatsahana filam-pirenena tsy mankarakory mba hafaka tiany mpitandregny sy tian'olo hankafianao sy hifidy anao ato ino ma diplôme ny dunia lahabe haresy lahatra azy hety amin'ny fifidianagna izy ty ka amaly za est-ce que nini dunia za raiky no tsy ampy diplôme raha ohatra ka tsisy diplôme izy tamin'ny filoha jiaby nandalo teto Madagasikara nefa nahavita fo ke donc hoe za matoky fa tsy ny diplôme loatra ny hilegny koa za tsy dondro za teto nianatra tandafo koa za nianatra ary mbala mianatra science po fo za am'izao fotoagna mampidoko za karaha tsy hita hely hoe magnano l'école inzo fo donc hoe amiko c'est la compétence ozy ny vazaha ny fahaizagna manao aiko fa nareo koa tsy mange aiko fa nareo koa tsisy hany ohatra tsy hoky anareo tsisy hany donc hoe koa raha zegny dinigny tsy resaka diplôme no zahagna fahitako azy fa asa vita ny fampitsaragna araka zay teniny ray aman-drenitsika raha tsirahonana na dia matsiaro magnaja za karakory. Anao tô fa firy taogna avy agna tamadaera anao nagnano la guerre ndraiky consulat igny sara mibengo nakory. Iya izy ma la guerre ndraiky consulat igny za yo fo za moera yo fitsana la guerre zay baka c'est un mal qui dit la guerre mety ratsy kanefa ndraiky koa ndraindray tsy ratsy niady zo ny tena olombelogno tsy niady français sagnatria ny vavay maro français tia za manohagna zao fa kosa fa monsieur Laurent Polonceau za teo igny ndraiky madame Pek fo ny tsy tiako niady zo nakafa
tsy niady hoe niady raha tsisy dikany fa niady zo ary koa mba niady zo ny malagasy maro satria olo baka Nosy Be tsy nazo nandeha andafy no ny resaka problème ny vazaha ta Nosy Be donc hoe agnisan'ny taratasy jiaby nalefako igny na amin'ny droit de l'homme na amin'ino le tam'za niady zonaka ataoko fa karaha mba nisy hilaigny ihany zay za zegny na voilé raha fa au moins zegny karazandra bouc émissaire donc on peut dire na hoe za zay karazandra fitaovagna nampiasain-Zagnahary mba hamafa lotonjerin'olo sasany tsy olo jiaby amin'ny consulat tsy manjary misy gasy koa tsy raha pare koa tsy vazaha fo misy gasy miasa parce que tsika mangarahara ke donc hoe amiko zay amin'ny consulat misy gasy ratsy misy gasy tsara misy vazaha tsara misy vazaha ratsy ke donc raha tiako aviagna zegny hoe tsara fo zegny nisian'olombelogno malagasy mahay miady zona azy malagasy mahay mizaha raha tsy tiany tsy marionnette zay raha ilaigny amin'ny firenena ty tsy hoe midika hoe za mivolake marionnette edy olo edy olo sasany edy fa za volaniko zegny hevitry naka fotony azavoagna resaka les tournure de phrase ozy ny vazaha io le grave amitsika araka ny fahitako zegny anao manivolagna zika anao volagna fahitanao izy za baka nivolagna zegny ho za hoe za tsy marionnette kofa magnaratsy tiako za mamaly na za présidente république ohatra koa havy zaka zegny za koa volagny za mivolagny fotony manjary miala lalagna za amin'ny mahazaza sakarakory ouais misy magnontany à propos d'Abraham misy magnontany agnala habe haia vola hilatsahagna ty magnangy ty sa hitavana d'Abraham koa ty amin'ny filatsahana président de la république ke tian'olo hay fa misy vola mahagny fa bebe igny sandrify hely agny fa mba ninondagno sakarakory eka misaotra anareo nametraka mifagnontsaniagna ary izy ty zegny aloha ka agnano raha jiaby zay mipetrapetraka mbala andeha agnatin'ny ray aman-drenintsika akendriky ry président Didier Ratsiraka magnaja ray aman-dreny président Zafy Albert magnaja ray aman-dreny président Razafy Managna magnaja ray aman-dreny président Ira John Mampiano magnaja reo tsara adversaire anakahy sa magnano nany mandeha mizaha koa fa président Zandry président André Rajoelina na izy tsy io baka koa izy izy nataony koa fo fa io izy fa io izy koa fa avy za fa andeha agnatony izy za avy andeha agnatony koa papa ndraiky maman monsieur le premier ministre mare aman-dreny rô izy koa fa raikitra tsara be izaka zegny amin'ny andro anaovagna izy za tsy maintsy magnantoko rô jiaby zay lera za baka akagny io za vo misy ambara amitsika resaka marke zegny vola baka fitady vola hita fo za koa ma tsisy marke tsy fidiananarô Madagascar misy vola tsy haiko mi-exploiter izy après akoa tsisy vola fa za misy hevitry tsara ke karakory valia tiako zegny niany ino idéologie-nao nindre amin'ny filatsahagna ty jabaka ilatsa ty misy tegna hitanao foto-kevitry matesany amin'ny itondragna Madagascar lahanana izy am'zay fotoagna zay koa tanteraka ny filatsahagna eka ndraindray baka zo hetahetanaka ty agnano koa Ndragnahary tsy agneky ary mbola antitandregny ho za ray aman-dreny jiaby ny tomonoko teo igny de asuivant raha regny baka akagny donc marqué zay fa tsy holagna igny ke ho za nihevitry nakahy am'le raha namagna zay solotegnany Madagascar jiaby zay tandregny n'olo be ary presque tanora fo zegny agnatin'ny le raha hevitry vaovao tsy hiady tsy andi contre mpagnano politique sagnatriany vava tandremaka contre za za contre igny za fa za tsy contre olo za tsy midriky amin'ny affaire politique n'olo fa ninakafo koa raha raikitry ninakany nakafo ataoko ke ny idée Madagascar mifankatia ya tsisy ambony tsisy ambany fa marqué anao fa ndraiky place l'école anao fa mampambony ambany anao vola fo zay dikany mampambony anao ambany fe mazony olombelogno araiky fo avio Madagascar madio fa ela zany volagna zigny tsika zao mamafa amizay noho ny peste tsika mamafa mampadio raha fa navy igny fitafidriky igny avio Madagascar mianatra baka tsika hoe tsy dondrogno tsy ambaran'olo vandy mahay miharo zony tena koa hiliky ny consulat haintena droit de réponse antena mivolagna koa anao baka bado anao moa azonao tsara anao koa mba nandeha l'école anao tsy mamakivaky raha tsy magnasa fa anao miady zonao à haute voix tsy fo voandro volagna mampivolagna mare baka anao anao volagna hoe non za laisse-moi tranquille nagnasa izy ay olo azonao ko ataonao mare zegny tsy sakindreo agnova volagna igny misy caméra de surveillance ke anao koa tsy dondrogno zegny anao mahay mamaly bako Madagascar mianatra Madagascar miasa Madagascar miaraka mimange kofa miaraka miasa samy magnano ty olo jiaby zarazaraigny le mangement ravoravo Madagascar jiaby mihaigny zegny le vinavinana ny politique nakahy raka koa raha ohatra raikitra tsara be zegny mifilatsahagna ty misy olo zegny mahita hoe karaha magnararaotra amin'ny falazanareo nareo fa pira fahitan'olo nararaotinareo hilatsaka filofirenena tegna zegny mary ivela zavatra misa sa hoe fomba fijeriny diso eka ke zoma zay hay mpihira mafaran'izay olo tsy mendriky ny président amin'ny république
notre ancien président Andrazuela, c'est un DJ. Il a pu nitondra. Na vita izi nitondra nagnano zay tokony nataony. Et moi donc, en étant une grande chanteuse de Madagascar, et la jolie Nini Dunia, battante, éducative, angaty vita ko magnano zay. Sa za no zaviavy no mbala tseliky ampisosy angila itady masotsika io fozy anaovagna za zay azafady asa atao aminaka mamay. Tondrako zaka zay. Ko hagnano za. Zaka rakory. Mary. Io zay mahita zegny anao zay somary resesaka tany tanolo manahiragna anao misy kokoa. Ke anao tsy de sauver province zegny na vianao fogna tegna marigny filatsagna fô manakory akory fitatanganao ny Madagascar manontolo am'zegny fotoagna zay. Eka, zany ny dunia doko hain'olo jiaby le tarantianako misoma. Izy koa fa havy amin'ny tany Madagascar jiaby mandre anjara za am'izay vitako. Ko mbala tseniky am'sosy be loatra fa zay vitako satria za nampian'olo koa za ny malala tagnana nagnampy za nampahavy zany ny dunia maro nagnano soa za, maro nagnano tsara za. Fa zegny aviany za magnano asa soa amin'ny tanana ny Madagascar jiaby. Donc hoe amiko ny dunia ny malagasy jiaby. Matoa za malaza nationalement, ça veut dire gasy jiaby mankatya za indrindra fa tamin'ny adinaka tamin'ny consulat za Itananarivo indrindra no tegna nagnampy za tamin'iny. Donc hoe ny dunia n'olo jiaby zay naka maré partout je suis en province na Antananarivo za tompony tany fo za tsy tiako volovolany tsy baka amin'ny tanàna ny Madagascar za gasy nakale 6 province za mahery Madagascar jiaby sa karakôry. Voilà. Aïe epo. Ivadiagna be ty satria zegny takigny amty filatsagna filomprenena ty. Efa marié ny dunia misy vadiagna hagny. Ke tadiavinay hibabanay ko fa lana zay fa mitady hoe babanaro hoe babanay jiaby Madagascar tena hita. Ka zegny ediny blème am raha ty. Satro ny havandy am vahoaka. Mala tsendraky misy vadiagna za ty. Agny le ny mampiasa loha hangatka fo zay raha volagny fa itsoky fa tafanaboakandreo mila acte de mariage. Za hangatka fo zay mbambilanareo za agnaty acte de mariage ambila fo za milatsake kwa asa tsika mbala mitogno avy baka le raha ohatra ke efa nahazo vadiagna fa io raha tsy courant mariage zegny tsy courant tsy raha ataotao tsy soma fôtony koa hazo olo tsy ady rythme aminaka tsara be avy ary ahita présidentenareo montso am télé. Fotony koa fa mijaly amin'ny vadiagna io za raha ty za amin'ny télé magnano marary vazana fisanandro. Fika mila zahagna zegny olo tiagna tsara be en position ny tiagna baka misy fo gasy maro milamigny mais le en position anzegny mampiasa lohake zegny indrindra ho za hoe lera fa baka magnatogny ray aman-drenitsika jiaby za milamigny zaka jiaby eo magnano tsara be déclaration nationale amizay fa hivadiagna zay tsy endriky misy lahaby amitsika mivolagna zao. Maro be olo fa rendregny agny latsaka filomprenena. Anao ma tsy mavozo hoe anao ty olo tsy tsara nagnano politique tsara be tsara nagnano fa tatato ny latsaka ty nahao reo fa goekanto fa matoe lasy matoe vavy amy jio mbala fa mony faty amizao ke anao ty hidriky ary fitahoragna tsofolaka kirandra amin'ny hady mari ty. Tsy marigny Deda Abraham matanjaka. Samy magnano nano za tsy kotragna havagna. Ika za tsy kotragna havagna ke anao kotragna za punition de Dieu baka mari aminao. Za tsy agna volagna anao. Za ivolagna nina kafo. Za tsy volagna amin'olo ke forcer fidiana za. Ako tsy volagna zegny. Tinaka ay fidy anaro tsara. Tsy fidy. Anaro fo tsy problème. Mandeha magnotry salegy za raha ohatra ka havy ny déclaration zegny koa hagnano tsara be aminany zegny koa ho tanterena ny agnatin'ny jery hagnano fa mbala andeha agnatogny ray aman-dreny ho za bako mbala iza fandehan'ny mariage io ataoko amizay déclaration marqué igny tsy olagna igny hita fo marqué zegny ke donc hoe fahitako izy za tsy kotragna olo ke anao kotragna za ka iko Deda Abraham mikotragna anao manjary hazon-drano manjary na 0 na 1% tsy azonao manjary 0,0,0 tsy haiko 2% azonao anao kotragna nama normalement mokolo mano politique tsy tokony havozo nama anao matoky hevitrinao toananao fôtony fa tsy la mode eky atsika koa hiady an-tragno aminakay alonao iboaka an-tragnonao hiady gasy karaha za zegny na hiady olombelogno feky efa tsy la mode volagna fo valiagna volagna ndraiky koa saha tsy de valiagna saha loatra fa volagna aminany anao sauvage anao magnasaha anao mbola nikileo antena aminany azonao karaha zegny aminaka zegny raha ampiako zegny amin'ny atsika baka zegny miady hoe Madagascar tsara mba mandroso tsara be Madagascar aminaka zay sakagna araiky maventy amy tsy fampandrosoagna atsika zegny sakagna araiky maventy ny fahitako azy le tsy fankatiavatsika na nino mandalo koa tsika malagasy mifankatia avoavahatsika aby olagna jiaby satria asiavatsika fitiavagna za zegny mivolagna eto tsy mivolagna ke foko karaha zegny nagnano zegny azavoagna edy volagna ka fa tsy tiako za tsy nivolagna ke sakalava nagnavakavaka tsy nivolagna ke antandroy nagnavakavaka tsy nivolagna ke merigny nagnavakavaka tsy nivolagna be tsy nisata fa hoe atsika jiaby volanako zegny
tsara fifankatiavagna io zegny no asiavantsika be amintsika exemple ohatra nandalo tempeste misy fitiavagna baka tsika jiaby nijotso nagnamboatra nagnadio nagnino akôry tsy madio taranantsika tsy losy place party ke karaha zegny koa baka le peste agnatin'ny jerintsika baka mila dosy koa asiavantsika fitiavagna isaka fankahita manahoana na mbala tsara bonjour buongiorno le atao tsika fa fampivolagna atsika fa commence karaha ataony andafy agny isaka olo monjomonjo azo atao aminakahy naka olo jiaby ataoko mbala tsara karakôry na manahoana salame akôry andre akôry nareo jiaby zegny nakahy tsy volagna anao problème nao ndraiky zagnahary ndraiky anao tompony hivolagna anao sabo nifinaka 30 dedans boakako lera zagnahary igadra zo la clé tsy avoavatsika zanak'olombelogno io tsika sahiragna raha no maso feky arabaraba ke donc hoe mifankatiava lahabe alohany atsika na fidiana président Dimanjato nani ni dunia avy io anareo fo baka agnano raha tsy manjary koa baka ampideky za koa ke koa tsika zegny mifankatia iny na vety président tsika ty magnangy botrabotra mahitsohitso gasy izy ty atosiky tsika sy ty raha tsy hena mibaratsika izy za mara jiaby haiko atsika baka miaraka ho zaba nipampandroso tandrazana hoe toanatsika sy ty ataotsika karaha ty matsika maro mahay tanora mahay olobe mahay magnangy baka maro mahay raha magnangy alaigny asiavagna vernis Madagascar asiavagna rouge à lèvres asiavagna raha jiaby mpisanjigny baka Madagascar ke ataoko raha tiako aviagna hoe raha jiaby ataotsika koa misy fitiavagna atsika avotro fo manomboko niany zany vola zegny atako amitsika jiaby le olo hitanao Madagascar karakôry na bonjour mbala tsara na hoe salam aleikum le taonao mitoky amina manao fa zagnahary même gadra vavatsika io sa karakôry malianao zegny marinao zegny merci beaucoup Zena veri avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.